حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumi. Faslun ay hadza faslun alladhi yalzamu lil mayyit, bermula sesuatu yang wajib bagi orang yang telah mati. Amun belum mati kada wajib, nang telah mati. Arba'u khisalin, 4 perkara. Yang pertama ghusluhu, memandiinya. Yang kedua wa takfinuhu, mengkafaninya. Yang ketiga wassalatu alaih, mensalatkan atasnya. Yang keempat wadafnuhu, dan memataknya. Faslun ay hadza faslun aqallul ghusli, paling sedikit memandii mayat itu. Ta'mimu badanihi bil ma'i, meliputkan badannya dengan banyu. Mengumumkan itu meliputakan. Meliputakan badannya si mayit bil ma'i, dengan banyu. Wa akmaluhu, paling sempurna memandii mayit, ayyaghsila sawataihi, bahwa membasuh seseorang akan 2 kemaluan mayit. Orang nyambat mamiradu kangarannya, mamiradu lah. Yang kedua wa ayyuzilal qadhara min amfih, bahwa menghilangkan seseorang akan kotoran dari hidung si mayit. Kemudian wa ayyuwaddi'ahu, bahwa maudui seseorang akan mayit. Yang keempat apa? Wa ayyadluka, bahwa menggusuk seseorang badanahu, akan badannya, bisidri, dengan daun bidara. Nang harum tenan. Apakah bila kada daun bidara, daun apa tuh? Napa bunga apa orangnya, bunga apa orang mandi mayat tuh? Ada bakambang kalau lah, kambang. Sidir tuh bidara, kambang bidara harum. Amun kada ada kambang bidara, kambang apa nih rencana orang mandi mayat tuh? Kambang apa nih tuh? Buat orang kapur baru sejuaya lah. Buat orang Buat sudah kalau latihan mandi sudah kalau nang kayaknya tahun ini pulang bila ada bulan kelas 6 dilatih pulang. Memandi mayat nih biar ilmunya saladung, mun kada pernah praktik bingung juga. Ini perlu praktik latihan, amun nang biar nang teori harat. Biar teori harat ada sebuah praktik tetamui bingung. Wa ayyasubbal ma'a, dan bahwa menumpah dia akan banyu, alaihi, atas si mayit, salasan 3 kali. Ini bila kada nang praktiknya maka alhamdulillah di Balangan ini ada program latihan memandi mayat, memandi jenazah. Itu kita apresiasi benar nih tuh, kita dukung. Karena itu kita bila ada kegiatan itu asal diberitahu aja, kita kirim santri-santri kita nang cagaran terjun ke masyarakat untuk latihan itu.
Faslun ay hadza faslun aqallul kafani paling sedikit kafan, thawbun ya'ummuhu pakaian yang mengumumi itu pakaian akan dia. Maksud mengumumi itu pakaian yang menutupi. Pakaian yang menutupi. Nah, jadi itu wa akmaluhu lirrajuli paling sempurna thawb, paling sempurna pakaian lirrajuli bagi laki-laki salatsu lafaifa 3 lapisan. Nah, 1 lapisan kain itu menutupi juga sudah. Berarti laf itu lafun lafaib artinya kain yang meliputi, kain yang menutupi. 3 lapis. Bagi lelakian tuh 3 lapis. Iyalah nang latihan tuh, mana nang latihan? Ya kak ada. 3 lapis lelakian. Walil mar'ati dan bagi perempuan qamisun gamis. Gamis tuh gamis bini-bini juga. Gamis bini-bini. Ini gamis tuh ada gamis segala lakian, ada gamis bini-bini. Binian bagus begamis dulu. Gamis bini-bini. Jubah nyamat jubah. Jubah binian. Wakhi bagus tuh ya jubah tuh narancak dipakainya sagan majelis tuh. Bagus tuh. Jadi binian nang umpat majelis zikir, nang umpat nang majelis bagus saksi. Ini nah baju nang cagaran dibawa ke mati. Jadi siapakan tanda kita ingat. Jadi binian tuh baik, nukar baju tuh nang kawa cagaran dipakai mati. Dipakai deh. Gamis, khimar tuh penutup kepala. Wa izarun dan tapi namun tapak izar tuh pakaian mulai pusat ke bawah tuh izar. Walafa fatani dan 2 lapis kain pembungkus. 2 lapis kain pembungkus. Tapi sebelum lelakian kan 3 lapis kain. Namun bini-bini 2 lapis saja, tapi sebelum dibungkus dengan kain kapan tuh pakaian ini jubah dahulu, khimar penutup kepala, izar tapi nah nyar dibungkus. Itu bagian itu. Intinya praktik tuh Pak. Faslun ay hadza faslun arkanu sholatil janazati sab'atun. Rukun sembahyang janazah 7. Al awwalu pertama an-niyatu baniyat. Sholli fardal kifayah ala hadzal mayyit bila lalakian ala hadzihil mayyitah bila binian arba takbiratin fardhan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Aku sembahyang fardu kifayah atas ini maitah binian 4 takbir fardu karena Allah. Atsani nang kedua arba'u takbiratin 4 takbir. Ats-tsalitsu nang ketiga al-qiyamu 'alal qadir berdiri atas orang yang mampu. Ar-rabi'u yang keempat qiraatul fatihati membaca Fatihah. Al-khamisu yang kelima as-salatu 'alan nabi bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tsaniyati sesudah takbir kedua. Jadi takbir pertama Fatihah, takbir kedua salawat. As-sadis yang keenam daripada rukun sembahyang kifayah ad-du'a lil mayyit mendoakan bagi mayit ba'da tsalitsah sesudah takbir ketiga. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi minal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyadhu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi
waqihi min fitnatil qabri wa min adzabin nar. Bila hafal ngisi itu, bila kada hafal, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa fihi wa'fu anhu. As-sabi' yang ketujuh. Yang ketujuh, jadilah mendoakan bagi mayit itu sesudah angka 3 itu rukun. Mendoakan bagi mayit itu sesudah takbir ketiga itu rukun. Rukun daripada sembahyang jenazah. Nah, adapun imbah takbir keempat itu kada rukun itu. Jadi boleh jadi tinggal. Sebagaimana di Makkah. Di Makkah itu bila sembahyang kifayah itu nang lawas itu imbah takbir ketiga, lawas buahnya dosa-dosa panjangnya buahnya. Nah, imbah takbir keempat, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, bila nang siapa nang suah umrah, suah bahaji, jadi begitu imbah takbir keempat, langsung aja di Makkah tuh salam. Amun di benua kita ada imbah takbir keempat tuh ada 2 lagi. Ada apa enggak? Itu bagus saja duanya. Duanya nah? Apa? Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftin abadahu waghfir lana walahu. Ya kalau itu imbah takbir keempat. Biasanya kita baca itu. Kalau di Makkah kada berduaan imbah takbir keempat langsung Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Karena memang kada termasuk rukun. Nang rukun itu mendoakan si mayit sesudah takbir ketiga. Mendoakan si mayit sesudah takbir ketiga. Nah, itu nang rukun. Adapun imbah takbir keempat kada ada berdoaan lagi, langsung aja Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, salam sembahyang kifayah itu beda. Kalau sembahyang 5 waktu atau sembahyang lain itu Assalamualaikum warahmatullahi. Di situ aja. Nah, amun rukun kaulinya Assalamualaikum aja. Nah, rukun kaulinya Assalamualaikum. Sudah. Adapun bubut warahmatullahi itu sunat. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, itu rukun kaulinya Assalamualaikum aja. Nah, kalau sembahyang kifayah tambahin lagi. Menurut Imam Ibnu Hajar, sembahyang kifayah itu salamnya itu bertambah sampai wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu menurut pendapat Imam Ibnu Hajar. Kalau menurut pendapat Imam Ramli, inggit Assalamualaikum warahmatullahi aja. Kalau di Martapura, orang lebih cenderung pendapat Ibnu Hajar. Karena guru-guru Martapura itu banyak belajar kepada para habaib, diantaranya Abah Guru Sokumpul kan belajar kepada Habib Zain Al-Habsyi yang murid langsung daripada Habib Ali Al-Habsyi pengarang Simtud Durar. Nah, jadi kalau di Martapura pun ulama lebih cenderung ke Ibnu Hajar karena Ibnu Hajar itu bubuan Hadramaut cenderung ke Sidin. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu sama murid. Jadi ada 2, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami lawan Imam Syihabuddin Ahmad, Imam Syamsuddin Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli. Jadi Imam Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli bergelar Syamsuddin Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli. Nah, Muhammad Ar-Ramli itu baisi abah Syekh Ahmad Ar-Ramli. Muhammad Ar-Ramli ini mengarang kitab terkenal, ngarannya Nihayatul Muhtaj, syarah daripada Minhaj karangan Imam Nawawi. Kalau nang abah Ahmad Ar-Ramli itu mengarang kitab terkenal juga dan di pondok-pondok pesantren diajarkan juga, yaitu Syarasiddin Mas'alatan. Kitab Syarasiddin itu karangan Syekh Syihabuddin Ahmad Ar-Ramli.
kawitan daripada Syekh Syamsuddin Muhammad Ar-Ramli. Nah, Muhammad Ar-Ramli ini sejaman dengan Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami. Imam Ramli ini sugih orangnya, sugih. Ada Imam Ibnu Hajar di bawah, bisa dikatakan miskin lah, miskin. Tapi miskinnya para ulama itu ikhtiari, dasar kehendak sidin. Kada ittirari, kalau ittirari itu terpaksa miskin. Kayak kita ini hendaknya sugih tapi kada kawa, lalu tentu miskin itu ittirari, ngarannya kita ini ittirari, terpaksa miskin. Kalau ulama-ulama besar itu ikhtiari, memilih miskin. Jadi diceritakan Syekh Syamsuddin suatu ketika bini daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu sama mengarang kitab Tuhfatul Muhtaj. Kalau Syekh Ramli mengarang Nihayatul Muhtaj. Kalau Imam Ibnu Hajar Tuhfatul Muhtaj. Jadi kalau kalangan para pesantren, para guru-guru itu tahu Tuhfah dan Nihayah. Nah, itu nang di sama matannya itu Minhajut Thalibin. Susunan daripada Syekh Nawawi, Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin ini ringkasan daripada Muharrar, karangan daripada Imam Rafi'i. Karangan daripada Imam Rafi'i, peguruan daripada Syekh Nawawi. Tapi ujar Imam Nawawi, kitabku ini bujur ringkas, tapi seperti syarah. Wah, luar biasa. Kitab Minhaj itu ringkasan Muharrar. Kitab Muharrar nang tabal sekian jilid diringkas jadi satu jilid, tapi ringkasan ini izin kaya sarah. Banyak kaul-kaul nang kada di Muharrar buat disidin, dan di pada hisidin ini nang arjahnya, ini nang dhaibnya, ini nang kuatnya, ini nang mu'tamadnya. Jadi kitab ini bujur ringkasan tapi model kaya syarah, banyak penjelasan-penjelasan nang kada di Muharrar. Ini luar biasanya ulama-ulama bahari ini. Kitab nang kandel diringkas tapi penjelasannya lebih detail daripada nang panjangnya. Artinya ketika kalau ada di kitab Minhaj itu banyak nang kultu pendapat Imam Rafi'i nang kayak ini, pendapat Imam Nawawi kultu pendapatku di sini ini. Nah, sekelas Imam Nawawi itu wajar sih berkata pendapatku. Wajar pendapatku, kan orangnya hafal Quran, hafal hadis, hafal kita mengitab, dan orangnya wali. Waktu sidin mengarang kitab Pajah Lampu benyala jeriji nang menyala itu Imam Nawawi. Ada Imam Rafi'i waktu Pajah Lampu benyala juga, tapi pulpin nang benyala. Nah, lalu oleh pahaman ahli isyarat, ketika dua imam besar ini beda pendapat, nang mana nang diumpati? Mana nang diumpati? Yaitu pendapat Imam Nawawi. Pendapat Imam Nawawi nang diumpati. Itu sudah isyarat dari Allah Ta'ala. Imam Rafi'i bakaramat waktu menyusun kitab tuh, tapi nang benyala itu, nang benyala pulpin sidin. Ada Imam Nawawi ketika Pajah Lampu benyala, tapi nang dinyalakan Tuhan jeriji sidin di awak. Nah, lalu di situ isyarat deh, bila dua imam nih beda pendapat, nang dipakai Imam Nawawi. Karena di mana di Alpiyah kah? Wa pikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji al-muttasil. Dan pada waktu ikhtiari, waktu normal,
kada waktu darurat itu kada kawa kita menggunakan damir munfasil selagi masih kawa aja penggunaan damir muttasil. Kada kawa kada kita jangan memakai damir munfasil bila masih kawa damir muttasil. Itu di nahwu artinya muttasil yang tersambung lebih utama, lebih didahulukan daripada munfasil yang terpisah. Sebagaimana kata-kata darabtuka itu bersambung darabtu lawan ka, darabtuka masih kawa memukul aku akan engkau. Nah, selama masih kawa itu kada boleh darabtu iyyaka. Kada boleh itu. Dhara Zaidun dharabani. Ni-nya itu muttasil. Kada boleh Zaidun dharaba iyyaya, kada boleh. Karena masih bisa digunakan damir muttasil. Nah, seperti itulah dua Imam Rafi dan Imam Nawawi. Selama kita masih kawah aja umpat pendapat Nawawi, kita jangan memakai pendapat selain Imam Nawawi. Nah, itu. Jadi timbul minhajut talibin. Lahir beberapa generasi Syekh Zakaria Al-Ansari. Syekh Zakaria Al-Ansari ini minhaj itu sudah ringkasan daripada Muharrar. Oleh Syekh Zakaria Al-Ansari diringkas lagi minhaj itu. Kalau minhaj itu minhajut talibin oleh Syekh Zakaria Al-Ansari, minhajut talibin diringkas sidin, disaring sidin, diperas sidin pulang. Ngaran kitabnya Manhajut Tullab. Jadi minhaj, manhaj, ringkas sudah tuh. Talibin, tullab. Manhajut Tullab. Disyarah oleh sidin seorang, ngaran kitabnya Fathul Wahhab. Nah, Fathul Wahhab ini mahing kitabnya tuh di Darussalam dibaca. Pokoknya bila kitab karangan Syekh Zakaria Al-Ansari ini mahing-mahing membaca ngalih, memaham ngalih. Apalagi kita nih membaca mempelajari aja ngalih, sidin mengarang, ya Pak. Orang bahari kada peparakatnya kita nih, ujung-ujung kuku ada dah kalimat orang bahari lang kita nih. Orang bahari, orang alim-alim bujur. Kitab nang kandal-kandal nang gana-ganal itu orang bahari mengarang. Ya Allah, kitab Ihya ini tuh 4 jilid, sajilidnya kayak Quran itu sajilidnya. Kita mempelajari aja ada suah tamat mulai ujung sampai ujung. Nah, Syekh Zakaria Al-Ansari ini punya murid masyhur terkenal. Pertama Ibnu Hajar Al-Haytami mensyarahkan kitab Minhaj dengan ngaran Tuhfatul Muhtaj. Ada lagi murid sidin Syekh Syamsuddin Muhammad bin Ahmad Ar-Ramli mengarang kitab namanya Nihayatul Muhtaj. Imam Ramli sugih. Jadi begitu nang bini Imam Ibnu Hajar miskin nih. Artinya hendak bahibur ya. Mana banyak hendak bahibur nah. Cakawahin tuh hendak kesepak lah ka mana ngarannya orang wahin ini bebinian tuh. Apa ngarannya tuh salon kecantikan modelnya tuh. Model hendak batan dipijit, dipicik-picik, di apa? Relek orang situ. Datang ke mau disepak hamam pang bahasa di kitab bahasa ki hamam mau di nang kamar mandi. Masuk kamar mandi kan dia mau disepak deh, mau cakap wahine. Datang ke situ. Sekalinya napa oleh penjaga sepak hari ini sepak kecantikan, salon kecantikan nanti tutup. Kenapa? Karena diburung oleh bini tuan guru Imam Ramli. Wani memburung. Sidin datang lawan ajudan sidin.
Bini tuan guru besar datang bajudan, nang datangnya. Jadi kecewa ay, seorang tuh kumpulan duit, sekali datang tutup ditolak orang. Ini pada bini tuan guru besar juga nih. Bini tuan guru besar juga, tapi mastur tersembunyi, kada sugih bang. Bulikai, ke rumah, aran binian, mengancang-ancang ay. Pian nih ambil haji di tuan guru sudah, ada dihormati orang ulun, ada dihormati orang tuh. Tuh kawan pian sama Syekh Ramli, nang bini aja dihormati orang. Nang bini aja dihormati orang sekali datang, nah orang sepak tutup segenang lain, diburung oleh nang bini. Ulun nih tulak orang, artinya maniwas nang bini, laki kayak itu nah. Kadisin sugihan juga, cara jadi pejabat suruhnya korupsi itu. Akhirnya ranai Imam Ibnu Hajar. Bu Sidin aja. Bu Sidin keluar rumah, Bu Sidin keluar rumah. Bu Sidin ke sumur, cibuk di sini sumur. Cibuk. Sekali sampai ke atas, nang di cibuk tuh ada banyu, ada amas. Sagayungan tuh amas. Isi ambil ikam sapa hendak. Bila kada mayu sagayun cibuk pulang. Aku nih Sidin caka hendak sugih pada Imam Ramli itu caka hendak. Sekarang ikam pilih, ikam hendak sugih berapa kilo hendak amas cibuk ha? Jadi amas. Orang wali bila bakal hendak tuh. Ujar Tuhan ate ini uti ka aja Allah ka idza qulta li syai'in kun fayakun. Itu orang wali itu cibuk ha, siapa hendak gamas. Tapi bila ikam memilih amas tuh ikam berpisah lawan dia kok. Dunia akhirat ikam kada jadi bini kok. Tapi bila ikam memilih hidup sederhana, seapa jalan kok ikam tahan, ikam jadi biniku dunia sampai ke surga. Wah tahu laki ini wali sekalinya. Anyar unubat pian aja banyak aja. Kenapa? Ini orang-orang mastur tuh. Jadi kita ini jangan lebih hendak merasa harat, merasa wali-wali Allah yang tersembunyi itu lebih banyak daripada masyhur. Dan wali-wali mastur itu kada mesti betital tuan guru. Ada mesti betital tuan guru. Imam Ghazali sudah banyak mengarang kitab, jadi imam besar, pimpinan perguruan nizamiyah, ampun raja kala itu. Merasa ada kekosongan, belum ma'rifat lagi. Akhirnya minta petunjuk, dipadahin nang ading kasyap dahulu. Imam Ghazali itu ngaran si Muhammad bin Muhammad Ghazali. Ada nang ading Ahmad bin Muhammad Ghazali. Nah terdahulu kasyapnya nang ading tuh. Jadi nang ading tuh bila sembahyang tuh kada berjemaah Imam Ghazali itu. Nah dia tuh sembunyi aja orangnya. Jadi ya sampai Imam Ghazali bepada lan mama pada hipang ading tuh kenapa kadahon berjemaah lan ulun. Supan ulun. Ya pada hinang mama, ayo ay, Allahu Akbar. Kan sampai sarakaat, muparakah si Ahmad nih. Muparakah, tuntong artinya tuntong sembahyang, mungkin datangin apa kamu muparakah. Di hati pian kai hibak darah dinya. Oh ya ay, waktu sembahyang keingatan, waktu itu mengarang kitab bab haid perempuan. Tentang haid, habang kalau darah haid tuh, kelihatan lu orang wali aja melihat, apalagi Allah Taala. Jadi jenang kaja Imam Ghazali di mana? Ikam ding mengaji, mana ikam mengaji di mana? Tukang sampah di pasar tuh aja, tukang sampah.
Ya datang ke situ mengaji. Jadi dia tuang sampah itu kan salah lah, kamu tuan guru, kamu tuan guru, punya murid, punya jemaah, banyak marang kitab. Ada aja lu mengaji, ngaran mengaji tuang sampah nih, berisi sampah aja sih, berisi sampah itu, berisi solukan toh, anu toh. Nah, jadi disuruh beri sampah, anak banu sih den, belepik, ada belepikannya sih dia guru, kamu pakai tangan nih kamu kokot tuh, sulukan-sulukan yang paciran anu kokot. Nah, maka dengan pakaian kebesaran nih, tuan guru jadi tukang sampah, tukang anu parit, ayo. Begitu Imam Ghazali sudah pasrah lawan peguruan, napa ujar peguruan, anak menggawi sidin sudah, sidin lepaskan pakaian kebesaran sidin. Nang maulah sidin sombong, maulah sidin merasa harat, nang maulah sidin merasa mulia. Guru melihat, sudah aja sih, kembali kak, bulik, laduni turun. Nyai guru murid itu kayak itu nang mana nang jadi sebab kita, penghalang kita nang terbesar. Mereka itu langsung ke titik, ibarat dokter spesialis itu langsung ke titik penyakitnya itu nang mereka obati langsung tuh. Jadi Imam Ibnu Hajar kalau salam itu sidin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sembahyang jenazah. Kalau Imam Ramli Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, gitu. Kalau di Berabai lebih cenderung ke Imam Ramli karena ulama-ulama Mesir itu Imam Ramli. Kalau ulama Hadramaut Ibnu Hajar. Di Berabai itu bahari ada Tuan Guru Haji As'ad. Sidin tuh Mesir, muhadditsin, ahli hadis. Jadi sidin tuh biasanya sidin jadi imam kifayah tuh. Aku bahari waktu masih santri, masih memundok, undangan kifayah kan, undangan kifayah. Jadi tuan guru di Berabai itu mahadang dulu. Sekalinya nang dihadang siapa? Tuan Guru As'ad. Datang sidin berdirian tuh, bukan tuan guru berdirian aja. Bersalaman non sidin, karena sidin yang jadi imamnya. Bila ada tuan guru As'ad tuh tuan guru Haji Abdul Wahab. Tuan guru Haji Abdul Wahab. Lain tuan guru Wahab kita lain. Tuan Haji Abdul Wahab itu di Kampung Kadi. Itu sidin bukan dalam pagar juga. Bin tuan guru Haji Marzuki. Jadi termasuk guru Kai Wahab kami nyebut Kai Wahab. Sidin itu termasuk orang yang direkomendasikan oleh ayah negara Kuitan Guru Bakhit. Saya kira Guru Bakhit ini mengaji ke Tuan Guru Haji Abdul Wahab itu. Faslun hadza faslun aqallud dafni, paling sedikit mamatak itu hufratun, lubang, taktumu yang menutupi lubang raihatahu akan baunya masjid. Wa tahrusuhu, dan menjaga itu lubang, hu akan masjid, memelihara atau menjaga lubang, hu akan masjid, minasiba, daripada binatang buas. Karena amun kada dalam itu binatang buas mencium bau bangkai, tabuknya, dimakannya. Nah, lalu dalam Islam lubang itu harus dalam, nang penting binatang buas kada mencium bau bangkai kita. Wa akmaluhu, paling sempurna mamatak, qamatun, sependirian. Qamatu sependirian, berdiri, lubangnya tuh bagus. Wabas tatun, dan sajang kawan. Nah, bagusnya lubang tuh kayak itu. Jadi
Sapandirian awakku apa misalnya tangan 2 meter. Tebuk lawan bastah sajangkauan. Nah, itu bagusnya kayak itu, nah sempurna itu. Tapi pinanya jarang dalam kayak itu. Jadi paling sempurna Pak. Paling sempurna. Jadi qamah sapandirian wa bastah sajangkauan. Wa yudha'u dan diletakkan mayit, wa yudha'u khadduhu dan diletakkan khadduhu pipi mayit ala turab atas tanah. Dibuka tuh, dibuka dan muntongnya itu tuh napa? Nah, dia nuakan, dihuang ke tanah. Nah, ini nih nang Nabi napa? Gambaran wajah Nabi manusia itu kada akan pernah puas. Kada akan pernah puas sehingga muntongnya itu disumpali lawan tanah. Muntong sampai disumpali lawan tanah, mati kita tidak akan pernah puas. Bila kita kada punya sifat qanaah, kita beisi rumah sebuah ada duitnya, hendak bulah rumah 2 buah. Ada duitnya hendak bulah rumah 3 buah. Beisi sepeda motor sebuah hendak 2. Beisi motor sebuah hendak lebih ada. Lihat ya. Sultan Hasanul Bolkiah itu beisi motor 9.000 buah. Maka ada harga nang Avanza do ada 7 miliar, 10 miliar, ini raja kada. Wah ini bisa bertambah terus tuh, bisa 10 ribuan tuh tahun berapa sudah tuh informasinya tuh. Ada tak? Kada mau puas, kada mau. Wa yajibu taujihuhu dan wajib menghadapkan mayit ilal qiblah ke kiblat. Faslun ay hadza faslun, ini bagus jonin nah. Yunbashul mayyitu dibungkar. Artinya dibungkar orang yang mati itu kuburannya dibungkar. Yunbashu al-mayyitu dibungkar. Mayit artinya kuburannya itu dibungkar, ditabuk li arba'i khisalin karena 4 perkara. Karena 4 perkara. Yang pertama lil ghusli, untuk memandikan. Idza lam yataghayyar, apabila kada berubah. Apabila kada berubah. Jadi bungkar apabila kada berubah tak? Boleh dibungkar. Ini belum dimandii lagi. Nang apalagi nang kupit anu tak? Kupit tu tak mandi nang sembahyang aja pakai hilim. Nah, itu nang apa itu aja jadi waktu kupit semalam itu tuh mandi harus orang misalnya. Orang tahu sampur tahu simbur aja sah juga kah? Nyata kita melihat orang tuh mandi kada beres, bungkar boleh. Bungkar di hadapan kita kan melihat mulai kaca misalnya lihat. Keluarga kita nih dimandi mau dinang simbur wara, nah simbur mau dinang ada beres dah. Apalagi jelas nang secara hukum fikih itu kada sah mandi macam itu misalnya. Tabat ayo lo bapak kada boleh mulai memandi, mulai mematak buahnya aja toh. Nah, begitu buahnya bubar, kita boleh membongkar. Bongkar untuk memandi. Sesuai dengan syariat. Wali taujihihi, dan untuk menghadapkan mayit ilal qiblah ke kiblat. Ini ada juga yang tamimpi mayit itu datang ke hadapan kiblat, waktu nang kupit itu ada sedikit nang dimimpiakan tuh nang tuh.
nang mayit minta tolong sekira dibirisakan. Karena bahari itu zaman Covid tuh sakit gigi Covid juga. Sakit gigi Covid. Sakit jeriji Covid juga. Punya bila mati Covid. Ini ada dananya Bang juga. Guru Juhdi itu pada orang Covid juga. Mana pas zaman Covid. Guru Ridwan pada orang Covid juga. Tapi ngaran tuan guru jamaah orang amok, ada bani orang. Cara denang dikupitakan orang juga. Walil mali dan karena harta. Idza dufina ma'ahu apabila dipatak, artinya tapatak ma'ahu bersama itu mayit. Waktu membuat gugur galang jam atau utas, maka berlian. Misalnya, maka sudah muslimun sudah menalakin, utasku gugur aja, ya nyata, maka utas berlian harga 5 jutaan, bongkar. Ayo ini kitabnya, bongkar. Walil mar'ati dan walil mar'ah idza dufina janinuha ma'aha wa amkanat hayatuhu. Lah dan karena seorang perempuan idza dufina apabila dipatak janinuha janin dalam perut si perempuan dipatak ma'aha bersama si perempuan wa amkanat hayatu dan memungkinkan hidup si janin. Binian tuh mati bungkus, mati betianan. Jadi patak. Lalu ujar dokter, itu kemungkinan hidup masih dalam parut tuh. Ujar dokter misalnya kamu hidup. Nah bila sesuai dengan arahan ini, sesuai ilmu kedua macam-macam tuh, artinya hidup, bongkar bini-bini. Bongkar kuburan si bini-bini ini tuh. Ada kisah itu. Dan itu keturunan Datu Kalampayan. Waktu di Makkah tuh ada gabung bubuhan nano cakamar bahaji lawan bubuhan keturunan Kalampayan. Rancak menunggui kubah Datu Kalampayan toh bila matah malam inyan itu. Jadinya berkisah keturunan Datu Kalampayan di Malaysia. Bila ada Malaysia Brunei toh, 2 toh. Jadi waktu ada menyambatnya datu, siapa yang menyambat tuh kita kada ingat nangaran datunya tuh. Waktu nang bini betianan ini keturunan Kalampayan ini kan banyak tersebar tersebar sampai ke Malaysia, sampai Brunei, sampai mana-mana. Thailand kan ada keturunan Kalampayan nih. Ini tersebar. Datu Kalampayan tuh bini nang tercatat 11. Itu nang tercatat. Jadi situ 4 bini. Tapi meninggal bebini pulang punya kada kurang pada 4 harus den. 4 bila meninggal bebini. Nah, itu Datu Kalampayan dah. Umur 90 tahun kan Datu tuh meninggal bini sih den. Bebini tuan bajut kah, tuan nang apakah? Nang bini tuh umur 9 tahun kah? Nah, pokoknya benar. Datu Kalampayan umur 90-an sudah. Tapi benak 2 anak siapa? Kadi siapa anak tuh? Bukannya rami benih begisah hubungan Kalampayan itu benak dan jadi alim. Artinya orang dasar bujur ada hikmah kawin, ada manfaat untuk agama. Nah termasuk ada keturunan Kalampayan yang mengembara sampai ke Malaysia. Pas bini betianan tuh hendak tolak atau hendak buli ke Banjar kah, nah apakah
berdoa, ya Allah ulun sarahakan anak ulun yang dalam parut bini ulun itu wadah pian. Ulun sarahakan. Tolak, lawas. Lawas, sekali bulik meninggal nang bini. Meninggal mati bungkus. Mati dalam hatan betianan meninggal. Nah, ayo. Tapi anehnya cerita orang-orang kampung situ saban malam kedengaran bunyi kekanakan menangis. Jadi orang kampung ini dua nih ya. Kalau kuntilanak kan apa kah? Nah, dua nih ya. Dan itu mendengar orang pasidin ada sin tuan guru kala. Ancidin wane, apa di mana sumber menangis tuh? Oh, cari-cari sakalnya dari kuburan nang bini. Atas perintah sidin kan bungkar sekalinya nah ada kakanakan dalam kuburan tuh nah beting kaung ban kakanakan nang mama sudah nah ayo banyak sampai nang lahir dalam parut sampai berenak dalam kubur bagana di dalam kubur juga hidup dan nang si bayi itu ada bener menyambut ngarannya itu kita nang ada ingat sampai jadi tuan guru besar terkenal si Din tuh beranak dalam kubur tuh terkenal datu tuh kata orang kalampayan tuh jadi model si Din menyesalai kenapa nang kawitan nih kenapa aku menyerahkan ke Allah Ta'ala anakku aja kada kawit kada lawan umanya. Kan waktu itu saran ke Allah Ta'ala anaknya aja ya Allah ulun sarahkan anak ulun lawan pian nang dalam parut mamanya nenek ada ingat mendoakan bini seorang. Itu kisah nyata dah itu nang beranak dalam kubur tuh hidup dalam kubur ada aja rezekinya Allah Ta'ala mendatangkan aneh ini hidup dalam kubur dan sampai dewasa jadi orang alim besar karena di manakib kalau menurut ada kan aku bila ada tamu kan anak utakun ngaran itu siapa tuh ngaran datu nah siapa di Malaysia tuh jadi bilang ada Malaysia Brunei. Nah, sampai sekarang keturunan Sidin ada di Malaysia Brunei itu ada. Keturunan beranak dalam kubur deh. Ada. Faslun al-isti'anatu arba'u khisalin minta tulung tuh 4 perkara. Mubahatun boleh, wa khilaful aula menyalahi nang terbaik. Wa makruh khilaf aula ini hukum antara mubah dan makruh itu khilaf aula. Wa makruhatun makruh wa wajibatun wajib. Fal mubahatu maka bermula nang boleh hiya takribul ma mendekatkan banyu itu boleh kita minta tolong orang itu banyak parakan mau ke sini nah itu boleh aja. Wa khilaful aula dan menyalahi nang terbaik tapi kada makruh, tapi dikatakan boleh kada juga. Hiya yaitu sabbul ma'i menumpahkan banyu ala nahwil mutawaddi'i atas seumpama orang yang berwudu. Wal makruhatu dan meminta tolong nang makruh hukumnya hiya yaitu liman yaghsilu a'dha'ahu bagi orang nang membasuh anggota-anggotanya. Seorang nak membasuh tangan dah tumpahkan ke orang makruh. Jadi basuh tangan bisa mahatan saruan makan. Artinya amun orang menumpun ayo kada bapak. Tapi kalau kita minta tumpahkan bakacauan aja. Itu makruh nih dah. Wal wajibatu wajib ada juga kita minta tolong. Hiya yaitu lil marid bagi orang garing
indal ajizi ketika lemah kada kawainya beudu. Masuk isti'anah tuh minta tolong berkaitan dengan masalah banyu ini. Nah, kalau sekadar memarakakan banyu untuk kita beudu itu boleh. Nah, kalau artinya kita minta tumpahkan banyu, nah aku nak beudu nah itu tumpahkan ke situ nah banyu aku nah atau kumpahkan dahulu nah itu khilaf aula. Kalau kita minta tumpahkan banyu aku nak beudu minta tumpahkan banyu, jadi orang menumpahkan kita basuh basuh muha, kita basuh tangan, kita basuh itu makruh. Paham lah? Nah, kalau nang wajib bagi orang garing, nyata orang garing ada kawan apa-apa. Jadi kawakah anak, apalagi anak diminta atau nang ruang tunggui kawakah anda tumpahkan banyak anak baudu, sidin garing itu wajib bagi sidin. Amun kada ditulungi, kada kau baudu sidin. Amun kada ditulungi, kaya pasti anak sembahyang. Nah itu wajib. Faslun, wallahu a'lam. Sok malam Rabu, malam Kamis, insyaallah tamat enak. Jadi malam Kamis ini kita khataman Al-Quran. Jadi mbah khataman Quran di tarawih itu kita langsung membaca kitab nang ini untuk menematakan. Hanya kita bacakan sanad daripada kitab ini. Jadi selajur khataman Quran, selajur khataman kitab ini. Insyaallah kita bersalamatan malam Kamis ini. Kita pasan sate berapa? 500 cocok kah? Oh, ada lamang aja, lamang, sate, lapat lah. Hah? Lapat ya. Berkah tuh, berkah hataman tuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah.